Karbi Longri Abirta kelang rapet doana rat pensmi aprang sinil hin pen kardon pajrik lo kardom pini Karbi Longri Abirta kethan pon jibang nili thare jit kramsa non birta thepi langpon exina Dhonsuri MSc consensi par lopon hemari be arong long AP sia tum pen trok to mai kang nipon Edon ver ehem tun along kimuke chopen bang atom afran kidam hemalong ant pherangke bitung atum kamridam Montol sing rong pia phan sigalang ji aphan ahem asora tumpen CM Dr. Tram rong hang phan kirap kachuhang Karbi rong sarmai mahang tek ingdeng troksi borzen havaramai tumpen talondun Non puthot birtang tonpen langpon exina APSLC MP candidate IS retired Jaika Tharapan Ongdunga Vutpen ke pahai thek ji phan pusi APSLC Ratsaria tumpen dore sang si pin pen asai chiklempon bomlo lasolong Dhonsuri MSc constituency pen sami APSLC aphan ke pahai dun vek ji aphan pusi APSLC Dhonsuri aru tumpen sami arong rong dam si my meeting sami pe depon bomlo lapuson si kedam tang jang mini phai kreathom arni sami seralong jonalong sami MP kiriga puthak chirok to mai pe depon Karbi Long itu kenakan papelek nama. Lason tak tak si kedam tang jang mini phai kripli arni sami Dhonsuri MSc consensi ke parlapon hemari be arong asar hemalong pen sami chirok to mai pe depon laso mailong pen sami Radatum manghu he pinpen non givang si MP kiliga hut mati MP kang bai along pen sabi APSLC MP candidates IS retired jai ka thar phat na pit mati kichi arjalong vur PPF ji aphan tabang so mai long chan che mumpon jai ka tharong left jai ka tharong left jai ka tharong left non ki bangji jang min pha engkora thokani bangke MP kang bai ji arni lasi lasolama putak si himari be arongolong rada tumpen mesen pen chi stan chimum pon long lo pusi APSLC Dhonsuri aro maipu Mohan Singh tok bi pen pachini pon himari be arong litum dak rat maipi dak dolo lasi mesen pen si dak chunlo lapen dak non nang eleji MP election 26 April 2024 Lasarni Ongdunga Bhutpen itum APSLC candidate sar Jaika Tharapan epahaji lasabuthak nitum dak discussion delo nasi nitum akedam tang ting pende nitum silang lo nitum cicini lo je APSLC ke high lo pusini tum ning chithelo athenon edam tang litum langdam nang atumi ta west Karbi long ta 7000 amunit tidak nang jon lo BJP pen APSLC long nang jon nun elo lasi amunit kiong thuong mat ningarong pik atumi west Karbi long ta lapengke BJP tumbangke non dubangke remelo latum Karbi long along helikopter le pangjar ta bhut pibang welo nongke athenon tribal non tribal langbong si tum non bhut chedan po lasi lanon abhut ke jok pensi la BJP phanke parempo angkur phelong helang si hak angtan waram pitpo lason sini tum sob chithan chimum elo laso ting si litum APSLC non penda ke hai angthek long elo rado Ram rong hang CM alangli PhD a certificate alangli ningkang sam dolo lapen kaching thur dolo school tabisen lo kadu kavita kaching thur dolo pu a certificate alangli kilong la bangke ilitum radatum ta kroik manang litum Kroy credit lo lapen hemi jangri atumaphan kopi sikirap dangjima lahai sitame example National Social Assistance Program lake BPL phan tapinangji widow old age rehabilitation center
hong hap hong ru atum hans tami ladak 15 to 20 crores atangka aning kanwang nang kilido bon sitami lahai sitami radatum longle pusi radatum pen comments ke long ke ong lasi non kiwang ji jong si ilitum MP ake hai sarji ai kathar sarphan alangli ke inut ke texer IAS retired officer alangli jong si MP nang hai lo plonte hem break lake ningkan pho chokchea prangsi ningkan pho prangsi hem break lake one week po Donsuri constituency along Hemari Bay Rongasar ahemsi piniladak chirok tok amai pido iglo non kiwangji tarik ingkora trok April surihinira ingkora pli arni ladak MP election akihai sarji ai kathar saraphan KCR jan pen kado kavita vote jok dun pen ining aklong pen ladak litum jok dun peminang arnama hirjumi rada hirjumi ilitum along dolo lasi pining ke ilitum ke ron kachedan lo lake di sangmarli ron ka Hason MSC konsensi ke parpon tarlong cikung bi arong amekar mensing pangcho hem tu nalong habit akimu ke chupen ajok bang thon tu ma pran kedam tang jang min phai kri si da pen kedam tang jang ni phai kri hini lanini angbong man si bang sivet hem tu nalong basmi apran dam nang jui do kimu ke chupen ke so pangchi inu da bang pu ban ki ghoti rong spian pon si selang pon bomlo la pen non bang ki so pen sem kimi ang taxi tek pon long lo pusi pa chini pon kimu ke chupen apran kedam jui atum kalitang mensing pangchu kalitang long im pangchu lapen kalitang rajesh pangchu pusi pa chini pon Sumhanta nak sumta sap to ka pheri dule he jating pacetana so la asap to aphu aru kala mati nak sumta dak biji silani pi tamade mane lafon komang so bang se jating rel mati jadi ala kimu chudel pola sap to brand mang ke aphu hinu hi son so dukong mati ari ko helal mane biji pesen to dapat sap to dum kalo so pen ke ko dak ijo ani silang thule he next ani ma age de ku pen pon mag no tarik pon lo dak pen tale lo ijo ani si pada podolo ijo ani si pin bangke aci ke cedeng pelo pula nilok asupo di pun nilok anje pia supo po bang ho po vespen ho dak si dobom so sorong ro so po sem jas mandelo masih dak dobom apota ve tapi ke apo be chota kali mane lato cetha me lampa ni de lampa ding dam oi lo ni apa mo ben pas so kimu bang ni ta men ma ki lo de amen nang chini lo ba men nang thanek the athi la so kimu doctor mo sister mo ne la so poyon doctor mo do son pi kimu na pak na lo la so kimu ne pang thai no la so kimu chu de lo tum ke amen mag ni ku dekhe de lo akimu men mang chini ne Kopi long ante sokimu ga. la so kimu ke ne ke jaha ta bang ta bol ke non ton kai nong silong ko pe non son nong ko pe habit haran ta bang ta bol ke la so kimu long son ta thot na ma te ho so ma to ma ke pak lang dam na ko se he man de le la lo Tante khe. la lo ke dam ju po amen mang la hen lo ha aprang si kita pangceng ini di ba ni hem ki sal men sing pangcho inu dam da di fu medical ben dam lo adung tu second dun tu lo ani ki si lo adung tu dun tu bang dak private dang hede ni tum da dispor hospital private dak pen cilang tu lo dak ta un ide lo abi kan pi jablo ide lo so dung tu ke long im pangcho pu dun tu lo adap lo lage adap 630 lo kadang adung tu ko lapan postmortem na sek ta puri tum ta postmortem ni dam ju lo jo ako funang le thila pu selen pili pibom la hebi ta pibom la son vida pibom la ta un ede lo ako ani sama por bang ke ni libong min ta bang ta dam ju lo rajesh pangcho ko Inte non nang limen abang nang. limen bidor sing pangcho ko lo Kadok ko be bangat thom pelo de. men sing pangcho so ko Sopolo. dabam lo Inte non la Guwahati rong sa hospital lang kaso lang mau may koso la pa nang gitu mesan lama mati koso non. na Non lo lang bo mapana da. mane bangli kiso bangli bangli pen ke inut bang ke rengpo la bang ni chithelo non kiso lang bang lo la pan bang ha Guwahati dispo private hospital sedolo la bang ke ning chithelo he thekang nong lo ke jo mane itu mason asap so lang ning chingchu no rengpo la bang ke la bang thong bang de lo Amrum lo. Ke non la so ahem tu na long non ke do bom ke bang ko andola. aso non do bom polutang ke dak ke areng ke vipin lo Nilip MSC konsensi ki parlapon sikari rong pi rong amekar montol sing rong pi kedam tang therei ni phai isiani si press stroke ka cholong pena jok dipu medical college and hospital long an si sigelangji phanwan bonde dipu medical college and hospital long ki un elo pu pena jok pan si bogosen ariyogya hospital long an si chipon to that si harak se operations asai claim pon lo bogosen ariyogya hospital long chiklo yon so si alang litum si ke chilang boma por hospital alang litum akhia da ki on se mi chi jor thailo tapen ton rapen ke jrap ji to tang ka semi dor i dedlo
sai jokji pen puthot dipu medical college and hospital ICU along ansi 1 to deadlo lapen pinian ki chiklu I genre e beng ans sitami kidolo poi fisame kisu bang kimiji ang thek avdensi ICU long bikok office tami nona bangke kumang ding ansi dukoklo kidam tang aryo gyalong pen semi kisu silang bomba por hud pen semi Ayushman card pen semi chilang ilonglo sitami kisu ahir kang tangra ka joksi Ayushman card pen semi kilang pon and abara tangkasi aphai liroklo lapen nona bangke lakathom an apreng da ke tunang jita dolang pese alang litum pen pachini pon nona pora alang litum ge kisung tektika porlo lasi Karbi Longri Tamas Council CM Dr. Turam Ronghang BJP MP candidate Amor Singh Tisu nilip MSC Probitor Rong Pia tumpen nangra vekta puse alang litumpen chunuri pon laben komanda bang phubang chongsi kerap chitu dunji aning hang lipotang ti Google Pay number 7002636755 along humri non patap litumpen pachini pon thu Jepon lo bang nai toy go hati sitan tum an ke hilu ong pusi dah rugia long hipon lo adak dui tarik an ni pareson nomor dui tarik an ke pareson lo adak ko an adin ni adak dulu sita dak pamit he de lo adak an ke poisa nang masih poisa dak lak po an li rok lo an ke cilang imu bede lo masih ni tum Jepon Jepang tu de lo adak medical college ingke non cilang bom lang non tak kami jalan jitan telang ingke kasi Dubai imbak biji hong bak kenam poisa tan non ke iklap lo hadak kan si ik de lo lek popar je ma hadak tan ni tum citon nam nai la mane na ni tum cilang imu belo dak ke pusi dak pen ciwan de lo Rangsi Orti Karbi Long Tumhan Churupar Pilo alam tebang la pulo tarik isi pen non tarik kripli derma lo kisu celang bom lo nilto anke non bangke hodak pendakan cewande lo cewande tapi ladak bangke unilu ate stroke hormu bang ladak bang operation je jaton nabe dake medical ki milang amase ajaton bang avede raso posi nang litum along gaprek pon nang puh kolam no kenil tum dapen along gaprek ke pon jiban helu thu ongchot mani tum bang pon I mo vede lo amase itum bukajan arogia along sedamik lo halada bang private pina card pini do puseta Ayushman card do puseta me hada bang ke PK system cho hala so PK long ke cover on edelo amase hadak lakho ne jo ke lerok lo athe apulong operation pena amat ni tumta lana bangke pion edelo masala tapan elo private pena ko masini tuma tapan ako dak non medical college no ko nang shift del shift de tapi non bangke ICU room piniar ni da do bom lang ni lipo anke pinian ta non bangke koma an si do ikoklo koma long do koma non bangke no anta sense abelang kasi nilihin pen tuning riya bangke Karbi long kedo ke thik ding tum non election apolo apotsi labang so election aporon na nilitan hokra bar tekte delo nili bang se kiriya bang lo amase na hokra me lam te hokra thela se itum ka chinghon Dr. Tilderam Ronghang alang le nilitum apan sapo kerap nang pijima pusini lihin pen tuning ri lo nili bangke nilimen babul rongpi nili polo lanon kiso dada bangke mondol sing rongpi ata 64 posipu seta hala soke tok loga chotmat ama non bangke ata bang hoitu so sejata hai lobo laso masih recovery unne reglo sonta hai po pini an ke ni tum ciklo yon rebe andap reglo along tani tum damig lo batai si hini galilo batai hini ke thom lo lapen adon thu hala George board chairman lo lang li long tame lam theke pu pale long bam te bon seta me CM sar ake hai bang ko pini kam do ta thek athe non nom la election por penama lang li peching ki pon ta por nang pi thek thek ta helo mene kaso por bang si nilitum ke nang litum media true hoi pensi nang litum masi nang chuning ri kedam tang jang min phai krip li arni
Lakhain ko resi Borjan MSC Consensi ki parlapon HDB Cultural Hall along Karbi Rongsar Amai Borjan Havar Amai Mhangathek Trok Si Angdeng Katalon Pon Jai Megating Penada Porpai Keba Por Malompen Karbi Rongsar Amai Alama Borjan Aru Amai Pu Ki Hai Tokbi Lapin Konchunbang Dorsing Hansit Marideng Ben Silbang Solama Ing Turpon Laso Pider ke Karlitang atum semi ke Chikimo Jai Megdeng Pon Porpai Krisi Por Malompen ke Mai Semi Ini Pon Amai Pu Ki Hai Tokbi Pen ke Chipem Pu Pon Amai Along Chunbang Dorsing Hansi Pensi Than Pachirmi Pon Lo Labang So Api Mai Along Binut Kathar Tiripi Lapen Borjan in Church Aduntu Harlong Pi Kathar Lapen ki Hanitaru Rapchun Bang Atum Chitong Dunsi Labang So Mhangathek Ani ke Talon Mesen Pen Pachun Pon Karbi Rongsar Mai Engkan Troksi ke Pleng lo sa foundation day hut nang chetong dun pot ma kang nang chetong dun pot nang to mada suri kardom pajero lo no panel tum pini bangke tum ha Karbi Rongsar amai manekra aso amang thegar ni lo sen tum pini dak EDP along mana cultural hall NDP cultural hall along sinil tumai padulo so amai long penang le tum Borjan Hawar Karbi Rongsar mai Rongsar wasar tum danang ke tong lo penil tum penang an chethan chimum amuta chethan ponlo tum kopi pima tum ke chethan ponai bang ke tum ala non nitum rong along seta census metang arong tin asa mekar tum apana a population census alam tan tum chethan ponlo se kadowe arong sar tum seta metang arong ta naso census dam chen census dam ret po son doi la salam ta chethan ponlo pathon tum ako ala Tiripi amai pen naltum panta je kaduwe sita naltum la Karbi Rongsar mai an bangke letum communication naltum ke chethan chimumji aso joy ke joy phangapan posen naltum kaduwe panta la mobile a number ta che pirep nahi posona ta naltum chingwai ponlo asin naltum mobile chu gadam tang naltum lat Katibana Teng yaitu village court traditional village court abang ke cuntang lo prai ke cun son lo dan tumpan arong tin apan seta isi besar kindar seta isi awar sai nang pilo dan tumpan abang ke genuine lo si tumpan nang pilo labang mesen lo dan tumla son mang exercise tek po ba exercise long po kusen tum ta ka do eta ini ngarong lo Karbi Rongsar atom sita utak sita nel tum nonako do tholang TVDC alam putak sita nel tum do tholang lage nel tum rong rup paching thur pan namane development apan Karbi Rongsar atom sita hala methang mekar tum pan ba metanga arong laso keleng tuwar punoi aja tuwar punoi jongsi hala TVDC chunlo pote siawar saidui pusinal tum chinilo atheke Pini Karbi Longri Abirta ban ke lanpan sikang ton pagilo do me thangme kardom